If I dey tell una something, I beg, make una begin dey listen to me. I don first tell una say something is wrong somewhere. Nobody wan listen. Hey, this is what we call born share. The highest authority of highest order. No never see anything yet. All of us dey here now. We go see. I tell una say this man dey inside bottle. All of una comot here like say una no dey hear wetin I dey talk. E don happen now. He has finally shocked everybody. Everybody now are finally shockalized. I come dey tell them say, why una dey run now? No, make una come hear matter. For those of una wey dey follow Odogwu, Odogwu don turn Odiegwu. Una refuse to know. Odogwu is no longer Odogwu. Odogwu is now Odiegwu. Hey, Chineke, have mercy on us, biko. Just have mercy on us. Anything wey Obi Izebue tell am say do, na e dey do. That is just the problem I have with him. Anything say do, na e dey do. Please share this video. I no go make the video too long. I go explain for una, eh? The way una go take understand, make I rush everything talk am once. Make all of una hear am with your ear. Make e no be like say I just dey carry dey talk. Everybody should just hear the way the matter take go. Come hear something. It's a very serious issue. Now, una know say lately, Yo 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 and his daughter dey quarrel. Yes. Lately, they get small kwata kwata. They dey quarrel lately. So now, because of the quarrel wey they get, this papa wey una see so, e dey always dey collect money. Okay, in case una no know Daniela, make I introduce am for una. When I saw the advertisements wey she dey do today for Instagram, how many of una don see am? About this new university, how to study online, if you want to study abroad and all that. Na she be the ambassador, na she be the first of that uni. She was actually doing advert for that uni. Do you know how much they pay for that advert on that uni? Per annum, per year? Una know? If you see advertisement wey this girl dey do, you go shock. My people, secret don come out. They say the papa has been collecting money from this girl since. All the money wey e dey make, the papa go dey collect am for him hand, dey give Jude Kwesu and the people. So recently, he come tell him uncle. Him mama say make him check him account. When him mama come check the account, na him mama come say, "Ah, money dey comot for your account too much. Ah, what have you been doing with money?" Ah, he say no, say him papa borrow. What? Hey, mama say this man don finish me. Now he call him uncle. Him uncle come check. They check. If una know how much this man don collect for this girl hand, you sef no go believe. Now him mama come say enough is enough. I am not going to do this with this man. Now he block. He call the bank. Now he stop the direct debit. He no come dey give am the money again. So when he come back today, make him come collect money. The girl say no go give am. He don block am. They say Jude Ekwensu spark. Your family are greedy. Your wife is greedy. Your children is greedy. I'm not sure say na you born those children. Which kind pikin when you go get money, which pikin go dey rich, you go see his own father suffering. Say you no believe say na you born that pikin, that pikin no be you get am. Hey God. They say this woman just dey talk on this man head. He carry phone, now he call the girl by himself. As he call her, she come answer, say, "Ah, why you block your baba direct debit? Month don dey end. 24th or 23rd every month, na you dey give your papa money. This month, if it's not, you no dey shame. How much your daughter dey give you? How much your papa dey give am? He go dey go school, she go dey work day and night. Him papa go dey collect money. Una no dey shame?" They say na wetin tell am say, "Una no dey shame. Shishi, you will never get from me. Una no go get penny from me again. Una lie. I no go give una kobo." And I say, "Eh, really?" He say, "Yeah." Now he tell the girls, "Okay, I go show you pepper." They say Jude Ekwensu come drop, come tell the papa, say, "Come. Hey, KB, no, where you dey? I just dey talk to your pikin finish now. Your pikin confirm say no be you born am, say no be papa. Say your mama don tell her who be papa. Say you no be papa." Na say, "Eh." Say, "Yes." "Ah, na wetin he tell you?" Say, "Yes." He no ask his daughter o. He run to his own father. "Papa, May has been lying to me all this while." He say he get important thing wey he wan tell him papa. Papa say, "Ah, important thing?" Say, "Yeah." Na papa say, "Wetin happen?" He say, "Yes." Say, yeah, his own Ada. Papa say, "Wetin happen to Ada? Is Ada all right?" He say, "Yes." He say, "No be first pikin." He say, "No be that one be first pikin." Say he wan transfer him will, everything wey he get, to Juju Ekwensu first daughter. He say Juju Ekwensu first daughter, na him be pikin. Him papa look this back. The other one look back. Now they say, "I don't understand wetin you dey talk o." He say, "Ah, why him papa go say you don't understand wetin you dey talk?" He dey tell him papa say, now, my people, he come begin dey confess o. He say that girl wey Juju Ekwensu born for Emmanuel Obasi, he say na him get am. He say na that one na him be first pikin. So make him papa bring will wey he wan write, make he will am to that one. He say Juju Ekwensu tell am today. He say na today na him confirm. Say he no know since. Na him papa come tell am say, "You don do DNA test?" He say no. How come na today he come dey realize say na this one na him be first? Before May born, you don first born this girl. Are you all right? Who is putting all this thing on your head? All the whole family member come begin laugh because they not believe each of any word that is saying. They say that is not all right. Na him Link come come into the matter. Papa come call am. He say, "Please repeat what you are saying. Your legit wife, the woman wey you pay bride price, your legit wife wey you born first pikin, first fruit, because you have a quarrel with her, you want to replace Juju Ekwensu pikin now." Say na you say Juju Ekwensu tell am say na him born am. And as Juju Ekwensu talk am, it's final. Say na that one na him be first pikin. All the will wey they wan give Daniela, make they carry am give am. Papa come say, "Okay, this one na the handwork of Juju Ekwensu." He know. She did a very good job. Na him Link come say, "Go and tell am. If he meet her for that house for Abuja, everything wey is stuck on your head, him go comot am for your head." It's a promise. If he meet her for Abuja, everything wey is stuck for your head, him go make sure say him comot am. Comot for your head. Say I no just dey carry the talk o. I mean each of every word I'm saying. My people, as me and you dey talk so, Judy Ekwensu has finally rejected his own children. He don carry Judy Ekwensu entire children. I fit tell una. Nobody wan believe me. He don collect Mr. Obasi children for him hand o. Mr. Obasi children now, he don collect them. You go say very soon, you go say no be him born the boys. The one wey he born for Chike, you go say na him born. You go say na him born am. I beg una. Make una no mind anything wey dey come out for your mouth. But na wetin tell the papa. He bring the fight. Say make the papa come change will. Make he put that girl. Say na that girl na be Ada. He say na that girl na be senior. He say na that one be pikin. He no know this one. Then na no be first. Then na second. Papa come say, okay, make he dey go in here. He said, just like that. Papa say, yes now. I've heard what you said. Go. I will get back to you. He said, okay, now he call him mama say, I see wetin he talk. Him mama say, you know why they talk am. Now he say, why? He say, yeah, Daniela quarrel. He say, Juju Ekwensu dey beg am money. He come tell that one, make give am. That one say, no go give am again. Now make I wan change the name for will. Say na Juju Ekwensu children now. Na he be him own children. These ones no be children anymore. Juju Ekwensu first pikin now. Na he come be your first pikin. Your own first pikin, no be your pikin. Mr. Obasi pikin now. Na he come be your pikin. My people. Fa, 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 oh. Only me na I born children for Odogwu. Me na I born first for girl. Na she still born first for boy. Any other one wey dey come, na counterfeit. They no follow. They no join. They no be reality. Make una follow me share this video. Make una see wetin Odogwu dey use the mouth dey talk to his own self. See wetin dey talk about his own children. After una go say make I believe wetin he dey talk. After una go say him well. And he mean each of every word I was saying, you know. It was serious and he mean it. He said that pikin no be first pikin, that's it. Final. He mean am. It's not joking. So share this video, make una come hear the latest now. Say na Judy Ekwensu first daughter. Na that one na be first pikin. Him own first pikin na second. God, no let our enemy enter our life or come scatter our family like this. This one na the work of the enemy. Come, enemy enter house and scatter everywhere. Na be this. God save your children. Please share, love and like, and I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody. Bye, guys.